Dans la ville d'Abidjan, la lumineuse, là où les gratte-ciel défiaient le ciel pendant que les vieux fromagers gardent la mémoire des ancêtres, vivait un homme que rien ne semblait pouvoir arrêter. On l'appelait Kevin Kwame. Chaque matin, avant que le soleil ne dore les lagunes, Kevin traversait les rues de Cocody au volant de sa berline noire. Les klaxons chantaient, les vendeuses de bananes criaient leur prix, les gbakas soufflaient leur fumée grise, et la ville courait derrière l'argent comme un fleuve en saison des pluies. Lui courait plus vite encore, car Kevin n'avait foi qu'en 3 choses, le travail, les chiffres et la victoire. Les histoires de génie des eaux, de pactes oubliés ou de familles marquées par le destin, tout cela le faisait rire. « Tonton, vos contes-là, gardez ça pour les enfants », disait-il souvent en ajustant sa montre brillante. Un arbre qui se moque de ses racines finies dans le feu, lui répondait le vieil Nana Nyao, gardien silencieux de la cour familiale. Mais Kevin n'écoutait plus les anciens. Depuis qu'il avait grandi sans luxe, dans une concession modeste de Yopougon, il s'était juré de ne jamais manquer de rien. Son père, Kofi Kwame, un commerçant discret du grand marché, lui avait appris à vendre, jamais à rêver. Quant à sa mère, Aminata, elle priait en silence pour que l'ambition de son fils ne dévore pas son âme. Le soir, quand Abidjan s'illuminait comme un collier d'or, Kevin montait sur le toit de son immeuble et regardait la ville. « Bientôt tout ça sera à moi », murmurait-il. Pourtant, depuis plusieurs nuits, quelque chose fissurait son assurance. Toujours le même rêve. Une plaine rouge, sans vent, le sol couvert de cendres. Au loin, une silhouette debout. Grande, immobile, sans visage. Et cette voix, ni homme, ni femme, vieille comme la terre. « Kevin, reviens !» Alors il se réveillait en sueur, le cœur frappant sa poitrine comme un tam-tam de guerre. La première fois, il avait ri. La troisième, il avait bu pour oublier. La septième, il ne riait plus, car le rêve changeait. La silhouette se rapprochait. Et chaque matin, au réveil, une fine poussière rouge reposait sur le sol de sa chambre. Comme si la nuit était entrée chez lui. Un dimanche, alors que la pluie tombait sur les tôles avec la colère du ciel, Aminata posa devant lui un bol de café brûlant. « Mon fils !» Les morts parlent parfois quand les vivants refusent d'écouter. Kevin repoussa la tasse. Elle baissa les yeux, puis murmura « Alors que Dieu te précède, parce que ce qui vient derrière toi marche déjà. » Le lendemain matin, la ville respirait normalement. Les marchés criaient, les taxis roulaient, les affaires continuaient. Mais au-dessus d'Abidjan, imperceptible encore, le ciel commençait à rougir. Le jour promis arriva avec la beauté trompeuse des matins dangereux. Abidjan s'était réveillée brillante, parfumée de pluie fraîche et de gasoil chaud. Les marchés de Treichville rugissaient déjà, les pirogues glissaient sur la lagune comme des ombres patientes, et les femmes aux pagnes éclatants portèrent le monde sur leur tête sans jamais courber l'échine. Ce matin-là, Kevin Kwame marchait comme un roi vers son avenir. Dans la tour de verre où l'attendait la signature du contrat, les portes s'ouvraient devant lui comme si la ville elle-même reconnaissait sa victoire. Costume sombre, regard d'acier, sourire maîtrisé, il n'était plus l'enfant de Yopougon. Il devenait l'homme que l'argent écoute. « Monsieur Kwame, félicitations !» lança Mamadou Diarra, directeur au visage lisse. « Ce n'est que le début », répondit Kevin en saisissant le stylo. Au moment exact où l'encre toucha le papier, une goutte rouge tomba du plafond sur la page blanche. Silence. Kevin leva les yeux. Le plafond était sec. La goutte, elle, s'étalait comme du sang vivant, puis tout revint au bruit. Les applaudissements, les poignées de main, les promesses. Mais quelque part dans la ville, quelque chose venait d'être réveillé. La journée passa dans l'euphorie. Téléphone qui sonne, champagne discret, message de félicitations, même Aminata, sa mère, l'appela d'une voix tremblante. « Maman, aujourd'hui on fête ça. » Quand le tam-tam change de rythme, le danseur sage rentre chez lui. Il raccrocha en riant. À minuit exactement, Abidjan cessa de respirer. Les néons moururent d'un seul coup. Les immeubles plongèrent dans l'obscurité. Les climatiseurs s'éteignirent. Les écrans noirs avalèrent les visages. Plus de réseau, plus de moteur, plus de musique. Même les chiens se turent. Puis le ciel s'ouvrit. Au-dessus de la lagune apparut une lueur rouge immense, tournoyant lentement comme un œil ancien. Elle baignait les rues d'une couleur de braise. Les ombres devenaient longues, tordues, vivantes. Dans les quartiers, on pria. Dans les maquis, on courut. Dans les mosquées, les voix montèrent. Dans les églises, les genoux tombèrent au sol. Kevin, figé sur le balcon de son appartement, sentit le même froid que dans ses rêves. La voix murmura derrière lui. « Tu es rentré ?» Il se retourna. Personne. Au matin, la ville parlait bas. Les radios grésillaient sans explication. Les réseaux revenaient par soubresauts. Les rues autrefois bruyantes semblaient marcher sur la pointe des pieds. Puis les premières nouvelles tombèrent.
Des disparus. Une femme de Marcory évaporée de sa chambre verrouillée, un vieux pêcheur de Vridi absent de sa pirogue encore attachée, 2 frères de Hadjamé laissés derrière eux seulement par leurs chaussures. Sans trace, sans cri, sans lutte, Kevin suivait les informations d'un œil distrait jusqu'à ce qu'Aminata entre chez lui sans frapper, tenant dans ses mains un vieux carnet usé. Son visage n'avait plus de couleur. « Ils ont commencé », souffla-t-elle. Elle ouvrit le carnet. À l'intérieur, des noms barrés à l'encre noire. Les 3 noms des disparus y figuraient déjà, et tous portèrent le même lien écrit en marge, famille Kouamé. Au même instant, quelqu'un frappa 3 fois à la porte. Le vieux carnet sentait la poussière, le sel et les secrets longtemps enfermés. Dans l'appartement silencieux de Kevin Kouamé, seul grésillait la télévision et les respirations courtes. Dehors, Abidjan avançait comme un blessé, lentement, sans bruit. Même les klaxons semblaient avoir peur. Aminata posa le carnet sur la table. Ses pages jaunies portèrent des dates remontant à plusieurs décennies. Des noms, des lieux, des croix rouges tracées à la main. À chaque génération, les mêmes mots revenaient comme une malédiction. Quand le ciel rougit, la dette réclame son sang. « Maman, c'est quoi ça ?» demanda Kevin, la gorge serrée. « Ce que ton père t'a caché toute sa vie. » Le nom de Kofi Kouamé apparaissait partout. Gardien, héritier, protecteur du seuil. Kevin sentit pour la première fois le poids de son nom. Ils coururent jusqu'au grand marché où son père tenait boutique depuis 30 ans. Les allées autrefois bruyantes étaient tendues comme avant l'orage. Les commerçants murmuraient, les regards fuyaient, les portes se fermaient trop vite. Mais les shops de Kofi étaient vides, rideaux levés, caisses ouvertes, encens encore fumant. Et sur le sol, un cercle tracé avec de la poudre rouge. « Papa !» cria Kevin. Seul l'écho répondit. Cette nuit-là, la pluie tomba sur la ville avec la violence d'un jugement. Kevin fouilla les papiers de son père, retourna les tiroirs, brisa même un vieux coffre en bois. À l'intérieur reposèrent des objets qu'il n'avait jamais vus, coris noircis, photos anciennes, talismans d'ivoire, lettres scellées. Dans une enveloppe, un message écrit de la main de Kofi. « Si je disparais, ne cherche pas la vérité seule. Va voir Sika la voyante, au village d'Azaguié. » Le lendemain, Kevin quitta la ville. La route vers Azaguié serpentait entre plantations humides et forêts lourdes de mémoire. Plus il s'éloignait d'Abidjan, plus son téléphone mourait, comme si la modernité refusait d'entrer là où les ancêtres parlent encore. Sika vivait dans une cour entourée de statues fendillées et de tissus rouges flottant au vent. Vieille femme au regard clair, elle ne sembla pas surprise. Le fils du gardien arrive toujours trop tard. « Où est mon père ?» lança Kevin. Il toucha sa paume, puis recula brusquement. Le signe s'ouvre déjà. Elle lui montra une fresque ancienne gravée sur un mur de terre, une silhouette sans visage au-dessus d'une ville en flammes rouges, le même être que dans ses rêves. « Ce que tu vois la nuit ne te chasse pas, » murmura Sika. « Il t'appelle. » Pendant ce temps, à Abidjan, les disparitions continuaient. Un imam, une avocate, un chauffeur de taxi, tous liés de près ou de loin au Kouamé. Les réseaux sociaux s'enflammèrent. Les rumeurs coururent plus vite que les voitures. Et bientôt, les regards changèrent. Ses amis ne répondirent plus. Ses voisins fermaient leurs portes. Même Moussa, son plus proche compagnon, lui cracha au téléphone. « Depuis que ton nom sort, les gens disparaissent. Tu portes le malheur, Kevin. » La nuit tomba sur Azaguié. Sika alluma 3 bougies noires. Le vent s'arrêta. Puis, derrière Kevin, une voix murmura tout près de son oreille. « Enfin, tu es venu. » Il se retourna. La nuit décisive descendit sur Abidjan comme un grand voile de cendres. Le vent s'était tu, les oiseaux avaient déserté les arbres, même la lagune semblait retenir son souffle. Dans chaque quartier, des bougies tremblaient derrière les fenêtres closes, car plus personne ne faisait confiance à l'électricité, ni au ciel. Au village d'Azaguié, Sika la voyante traça une ligne de kaoline sur le front de Kevin Kouamé. Nuit, tu ne pourras plus courir. Je veux juste sauver mon père. Non, murmura-t-elle. Cette nuit, tu vas rencontrer ton nom. La marque sur sa main brûlait comme un charbon vivant. Au même instant, au-dessus d'Abidjan, la lueur rouge reparut, plus vaste, plus proche. Elle tournoyait lentement, couvrant les immeubles, les ponts, les marchés, les mosquées, les églises, comme si toute la ville avait été choisie. Les gens crièrent, les radios moururent, les moteurs s'arrêtèrent, puis la silhouette descendit, sans visage, sans bruit, grande comme la peur elle-même. Là où elle passait, les portes s'ouvraient seules, les murs vibraient, les chiens hurlaient à genoux. Kevin entra dans la cour sacrée de Sika où brûlait un feu ancien. Au centre, à genoux, les poignets liés par une corde rouge, se trouvait Kofi Kouamé, vieilli de 10 ans en une semaine. « Papa !» Kofi releva la tête, les yeux pleins d'une honte ancienne. « Je voulais t'épargner ça !» Sika frappa le sol de son bâton.
La terre se fendit légèrement. Parle enfin, gardien. Kofi respira longuement. Il raconta qu'autrefois, lorsqu'une famine ravageait la région, un ancêtre Kwame avait demandé richesse et protection à une force venue du ciel rouge. En échange, chaque génération devait offrir un héritier pour garder la porte entre les mondes. Mais Kofi avait refusé le pacte. Il s'était caché à Abidjan, avait changé de vie, enterré les symboles, élevé son fils loin des traditions. On ne trompe jamais une dette sacrée, souffla Sika. Le ciel rugit. La silhouette apparut au bord de la cour, plus réelle que jamais. Son vide faisait plus peur qu'un visage. Kevin sentit ses jambes céder. La voix entra dans son crâne. « Viens, prends la place qui t'attend. » Autour d'eux, les flammes devinrent rouges. La ville entière tremblait au loin. Kofi cria « Fuis, mon fils! Vis loin d'ici !» Mais Aminata, tombée à genoux près du feu, pleurait. « Si tu pars, Abidjan tombe avec toi. » Alors Kevin comprit enfin ce que valent l'argent, les tours, les contrats. Face au poids du sang, il s'avança. Chaque pas lui coûtait sa peur. Il tendit sa main marquée vers la silhouette. « Je ne serai ni votre esclave, ni votre proie. » La marque brûla comme un soleil. Un cri sans bouche déchira la nuit. La lueur rouge explosa dans le ciel, puis se dispersa en pluie d'étincelles. Les lampes de la ville se rallumèrent une à une. Les moteurs reprirent, les enfants crièrent de joie. Les disparus réapparurent chez eux, confus, vivants. Au lever du soleil, Abidjan respirait de nouveau. Kofi serrait son fils en silence. Aminata remerciait Dieu. Sika regardait l'horizon sans sourire. Kevin baissa les yeux vers sa paume. La première marque avait disparu. À sa place, un symbole nouveau venait d'apparaître. Et derrière lui, quelqu'un applaudit doucement.